Sisters, ukhulela ezilalini, lento kuthiwa yi-rural upbringing, nokhulela edolophini, kunemahluko okunoyenza. Mhlawumbi ezinye zezo zinto zingaphela zivela apha ekukhuleni kwabantu, ngakumbi xa sidilishana nemiba yenzala okanye imiba yosokola ufumana abantwana. Masiqale siqaphele into yoba kwi-rural areas, that is emaphandleni okanye ezilalini, kunzima ukuthetha gabalala ngemiba esondele kule nto kuthiwa yi-sexuality. I-sexuality ke ayo sex, Sixtoes, yimiba eyamene nento yoba umntu uyintombazana okanye uyikwekwe, ukhula njani, ezinto kuthiwa zii-gender roles. Kukho izinto ezilindelekileyo emntaneni oyintombazana, kubekho izinto ezilindelekileyo emntaneni oyikwekwe. Kukho izinto ikwekwe eqeqeshelwa zona into yoba awunayithetha le ekhaya, ungayithetha le ekhaya. Kukho iinto ezenziwa emlanjeni okanye zenziwa ngasemlanjeni, ikwekwe elindele into yoba ayizozithetha, ziphelela ngasebuhlanti. So laa ndlela yokhula ino-end-apha okanye iphele ivela apha ekukhuleni, yenze kube nzima umntu ongutata xa ehlangana nobunzima kwimicimbi yovukelwa, kwimicimbi yoza kwangoko, kwimicimbi yongafumani bantwana, okanye kwimicimbi yofumanisa into yoba amatyhalarha la adumbile, akawazi badunjiswe yintoni na, okanye umchamo uyaxinga. Kunzima ukubhreyikha okanye ukuqhaqha loo topic apha kwakwiqabane lakhe ngenxa yendlela mhlawumbi umntu akhulele ngayo. So izi-studies ezininzi, i-research yabonakalisa into yoba i-age yomntu ne-level of education, bakhona abafundileyo mhlawumbi abakhulele ezilalini eye besinyibilika ngonyibilika apha ekukhuleni. So i-level of education okanye ukuya esikolweni kuyayixobula kancinci loo nto le, but inalo ifuthe elinophela livela umntu semdala into yoba kuzawusokoleka apha, ifunise into yoba umntu a-engage okanye anxibe igiya ethile ukuhlangabezana nalo mntu. Ezinye izinto ezenzeka ukuthi ebomini bethu xa sibadala zisuka kwindlela esikhulele ngayo. Umzekelo, Sisithoze, kulula into yoba ubone umntu oyi-lesbian okanye oyi-gay edolophini, but kunzima uba ubone umntu onjalo ezilalini, ngenxa yoba kukho le nto kuthiwa zii-societal norms okanye iinto ezilindelekileyo emntwini okhulela apha ezilalini. Kukho imithetho engqingqwa nezinto ezilindele inkwenkwe. Kulindeleke uba izawulenga ipulu, izawuphatha imihlakulo, ayizubonwa ekhitshini, kanti inkwenkwe ekhulele edolophini kulindeleke into yoba izawuncedisana nazo izitya. Noko iingqondo zabo zibunyibilika in terms of izinto efuneka zenzekile nokuncedisa apha ekhaya, kanti ezilalini kukho laa nto i-strict into yoba inkwenkwe iza kwenza into ethile, intombazana iza kwenza into ethile. So ezo zinto zinobangela into yoba kubekho ichaphaza okanye intsokolo apha koosisi xa funeka bechaze umcimbi wento yoba, tata, uyabona uba siyasokola ukwenza abantwana, asinako sisabela into ethile nento ethile. Ize nekuloo nto kulo mcimbi we-sperm donation. Nomcimbi we-sperm donation unosokola kakhulu xa ucacisa lo mcimbi kwindoda ekhulele emaphandleni okanye ezilalini than xa uthelekisa nendoda mhlawumbi ethe yaya esikolweni okanye ekhulela edolophini. Nakoosisi ngokunjalo kunobakho umnqantsa onowufumana xa uthetha ngemiba yenzala nokucacisa. Funeka unyuke iqhina noko elivakalayo, ngakumbi xa uthetha nomama okanye usisi okhulele ezilalini ongazange aya esikolweni. Funeka igiya ube ngathi uyayithoba mpela, ngoba ezi zinto zintsha okanye akaqhelananga nazo. Kanti xa uthetha nomntu osele noko eyile esikolweni nango-age elantu nasedolophini esondele e-exposed, i-exposure kwezi zinto iyabala, ziyancedisana nokunciphisa intsokolo noku-understanda into yoba unako usokola ukwenza inzala. Umzekelo, just nge-timing only, u-time i-ovulation. Xa ucacisa into yoba kuthini u-time i-ovulation, kufuneka ujonge lo mntu umcaciselayo into yoba uzayi-receiva kangakanani le information, then uze kwigiya ezawulingana yena. So i-upbringing nendawo umntu akhulela kuyo inako ukunciphisa okanye ukwandisa intsokolo xa kufuneka sithethe nge-information okanye ulwazi lwentsokolo okanye ii-challenges kwimiba yenzala. Kungoko kubalulekile ke, Sisithozi, ukwenza le nto kuthiwa yi-counselling, ukululeka nokulungiselela abantu, ukujonga into yoba i-level of knowledge, ulwazi phakathi kwabo bobabini luyalingana na. Apho kukhona i-gap khona kuzanywe ulebhelishwa ezo gap. Kungenjalo uzawuthi lo sisi okanye lo bhuti mhlawumbi usemva ngokwe-level ye-information aphele eyakutyhuza iqabane eli uba uyithatha phi loo nto le, endaweni yento yoba achithe ixesha kule nto ibireyizwa, aphele phakamisa into yoba ayizukwenzeka loo nto leyo, not because akakho willing, but ngenxa yoba abantu abangootata ngendlela abakhula ngayo, bakhula ingathi banolwazi oluphangaleleyo ngakumbi kwimiba yokwabelana. If ithethe ke ngoyinto uba umntu ongusisi uzawusokola ukuweza ulwazi aluse kumntu ongutata, ngoba usoloko ecinga uba une-upper hand kwizinto ezininzi. Ifune i-approach okanye ne-communication, indlela yothethathethano nonxibelelano ezawuunderstanda into yoba lo mntu ukhule ngolu hlobo. Kho abantu kuthiwa ba-traditional, ukhule ngolu hlobo, so kufuneka ndiyilungiselele le nto ngale ndlela nale ndlela, because ezinye zendlela esikhuliswe ngazo zinako uba nechaphaza nokwenza into yoba sisokolise okanye sixhathalaze xa sekuthethwa ngento yoba tata kufuneka kuthathwe imbewu yakho apha ematyhalarheni ngenaliti iyodityaniswa neqanda lam, le nto kuthiwa yi-IVF. So xa ucakisela indoda ekhulela emakhaya okanye usisi okhulela emakhaya, kufuneka uthi make sure into yoba uzawuthi go an extra mile nakulo mcimbi wezitayile nento ze-sexuality nemicimbi yokwabelana, iindlela ngeendlela zokwabelana. Akukho sikolo abasiwa kuso, and nootata bethu sisithoza, ootata omkhulu nootata abanalo ixesha lohlala phantsi nawo, even ngosowugqibotshata kuthe uyabona ke mfana wam, le nto uzawuyenza ngolu hlobo nohlobo, umakoti wenziwa ngolu hlobo nohlobo uze ukwazi ukwenza abantwana. Akho mntu uzinika ixesha lohlala phantsi nawe, koko umcimbi wokwabelana iba ngathi yi-taboo, yinto engenawuthethwa okanye yinto oyawuzibonela. Uphela ke ngoku usekoneni emnyama, loo nto uyenzayo uyazenzela, awunawubuza nakutata uba tata ndenza right. Uyaqomba awunako noconsulta utata wakho, utata ndiyenza right le nto endiyenzayo, ndinako ukwenza umntana ngale ndlela ndenza ngayo? Then uzayithatha phi ithuba, sisithoza? Angakukhuphela amanye amehlo ngosowunomakoti ayazi into yoba kulindeleke into yoba ube nomntana, kodwa bazawukhupha amehlo okanye banxunguphale xa ucaba akude kuvele umntana, then kuphele kusithiwa yiyani ngapha nangapha, kodwa anijongwa into yoba ingaba le process yokwenza umntana niyenza right na, i-timing yenu i-right na, niyayazi i-ovulation uba yintoni, niyamazi umama ukhupha iqanda kube kayi-1 ngenyanga, then uba uyiphosile laa mini, then ithetha ukuthi uyayibamba kwicycle elandelayo. So bechaze umcimbi wento yoba tata uyabona uba siyasokola ukwenza abantwana, asinako sisabela into ethile nento ethile, ize nekuloo nto kulo mcimbi we-sperm donation. Nomcimbi we-sperm donation unosokola kakhulu xa ucacisa lo mcimbi kwindoda ekhulele emaphandleni okanye ezilalini than xa uthelekisa nendoda mhlawumbi ethe yaya esikolweni okanye ekhulela edolophini. Nakosisi ngokunjalo kunobakho umnqantsa onowufumana xa uthetha ngemiba yenzala nokucacisa, funeka unyuke iqhina noko elivakalayo, ngakumbi xa uthetha nomama okanye usisi okhulele ezilalini ongazange aya esikolweni. Funeka igiya ube ngathi uyayithoba mpela, ngoba ezi zinto zintsha okanye akaqhelananga nazo. Kanti xa uthetha nomntu osele noko eyile esikolweni nango-age elantu nasedolophini esondele e-expose, i-exposure kwezi zinto iyabala, ziyancedisana nokunciphisa intsokolo nokuunderstanda into yoba unako usokola ukwenza inzala. Umzekelo, just nge-timing only, utime i-ovulation. Xa ucacisa into yoba kuthini utime i-ovulation, kufuneka ujonge lo mntu umcaciselayo into yoba uzayireceiva kangakanani le information, then uze kwigiya ezawulingana yena. So i-upbringing nendawo umntu akhulela kuyo inako ukunciphisa okanye ukwandisa intsokolo xa kufuneka sithethe nge-information okanye ulwazi lwentsokolo okanye ii-challenges kwimiba yenzala. Kungoko kubalulekile ke sisithozo ukwenza le nto kuthiwa yi-counselling, ukululeka nokulungiselela abantu, ukujonga into yoba i-level of knowledge, ulwazi phakathi kwabo bobabini luyalingana na, apho kukhona igap khona kuzanywe ulebhelishwa ezo gap. Kungenjalo uzawuthi lo sisi okanye lo bhuti mhlambi usemva ngokwelevel ye-information aphele eyakutyhuza iqabane eli uba uyithatha phi loo nto le, endaweni yento yoba achithe ixesha kule nto ibireyizwa, aphele phakamisa into yoba ayizukwenzeka loo nto leyo, not because akakho willing, but ngenxa yoba abantu abangootata ngendlela abakhula ngayo, bakhula ingathi banolwazi oluphangaleleyo ngakumbi kwimiba yokwabelana. If ithethe ke ngoyinto uba umntu ongusisi uzawusokola ukuweza ulwazi aluse kumntu ongutata, ngoba usoloko ecinga uba une-upper hand kwizinto ezininzi, ifune i-approach okanye ne-communication, indlela yothethathethano nonxibelelano ezawuunderstanda into yoba lo mntu ukhule ngolu hlobo. Kho abantu kuthiwa ba-traditional, ukhule ngolu hlobo, so kufuneka ndiyilungiselele le nto ngale ndlela nale ndlela, because ezinye zendlela esikhuliswe ngazo zinako uba nechaphaza nokwenza into yoba sisokolise okanye sixhathalaze xa sekuthethwa ngento yoba tata kufuneka kuthathwe imbewu yakho apha ematyhalarheni ngenaliti. Iyodityaniswa neqanda lam, le nto kuthiwa yi-IVF. So xa ucakisela indoda ekhulela emakhaya okanye usisi okhulela emakhaya, kufuneka uthi make sure into yoba uzawuthi go an extra mile. Nakulo mcimbi wezitayile neento ze-sexuality nemicimbi yokwabelana, iindlela ngeendlela zokwabelana, akukho sikolo abasiwa kuso. And nootata bethu, sisithozo, ootata omkhulu nootata abanalo ixesha lohlala phantsi nawo, even ngosowugqibotshata, kuthe uyabona ke mfana wam, le nto uzawuyenza ngolu hlobo nohlobo, umakoti wenziwa ngolu hlobo nohlobo uze ukwazi ukwenza abantwana. Akho mntu uzinika ixesha lohlala phantsi nawe. Koko umcimbi wokwabelana iba ngathi yi-taboo, yinto engenawuthethwa okanye yinto oyawuzibonela. Uphela ke ngoku usekoneni emnyama, loo nto uyenzayo uyazenzela, awunawubuza nakutata uba tata ndenza right. Uyaqomba awunako noconsulta utata wakho, utata ndiyenza right le nto endiyenzayo, ndinako ukwenza umntana ngale ndlela ndenza ngayo? Then uzayithatha phi ithuba, sisithoza? Angakukhuphela amanye amehlo ngosowunomakoti ayazi into yoba kulindeleke into yoba ube nomntana, kodwa bazawukhupha amehlo okanye banxunguphale xa ucaba akude kuvele umntana, then kuphele kusithiwa yiyani ngapha nangapha, kodwa anijongwa into yoba ingaba le process yokwenza umntana niyenza right na, i-timing yenu i-right na, niyayazi i-ovulation uba yintoni, niyamazi umama ukhupha iqanda kube kayi-1 ngenyanga, then uba uyiphosile laa mini, then ithetha ukuthi uyayibamba kwicycle elandelayo. So that is very important, ndlela ezibizeka ngayo. So abaphulaphuli ndibamamele kakuhle, ndizama uhluza ngexesha bathethayo into yoba inoba uyoyika lo kuyibiza okanye kuyihlonipha, then ufumanisa into yoba ngokwendawo akuyo umntu abanye baba neentloni okanye ukoyika engathi ndithetha into engafanelanga uthethwa okanye izandihlaza le nto. So yile nto funeka, and ubunzima ke ngoku bobu sithetha ngabo, into yoba i-rural and urban, ibudolophi noba sezilalini, kuba khona umahluko. But ke ngoku laa nto yasezilalini inokwenza into yoba ungakwazi nophakamisa into sele ikutya okanye iyi-challenge okanye ingumnqantsa apha phakathi kwenu yongabantu ningafumani bantwana. Laa nto ayithethayo ubhuti sithi i-situational erectile dysfunction, ukuwa kwempempe kumatyeli okanye kwiindawo ezithile, ayiwi oko. Uba lo bhuti ebehlele endaweni eyi-1 kule ndawo abiyelwe kuyo, then ngengenayo laa nto, because intloko yakho okanye ingqondo ngeyi-conditioned, ingqondo ngeyi-conditioned into yoba nali iqabane nam, impempe yam izawuphakama apha. Ixesha elininzi, sisithozo, kumcimbi we-erectile dysfunction impempe ayenzanga nto, iphilile xa uyixilonga, but ufumanisa uba yingqondo exelayo into yoba uzawuphakama apha, awuzuphakama apha, uzawuphakama apha endlini, awuzuphakama ngaphandle, uzawuphakama ngaphandle, awuzuphakama apha endlini, ngoba ilihlo liyabona, lithumela isignal engqondweni, lifonele ingqondo, ibe ingqondo ethumela ucingo empempeni baphakama okanye yiwa. So yingqondo, liso liyabona, yingqondo exela uba makwenzeke ntoni. So amakhuba aphakanyiswa yile nto uzitolikelayo napha engqondweni, ayikukuba le mpempe ayiphakama apha endlini, mhlawumbi ibulewe okanye ibethiwe okanye igxothiwe apha endlini iyawuphakama ngaphandle. No, uba uzixelela apha engqondweni uba mayiphakame, then if ayiphakami, ujonge into yoba i-cholesterol injani, i-pressure injani, iswekile injani, zonke izinto, andikho phantsi koxinzelelo na, izistress ne-depression. Then kula matyhalarha adumbileyo, yenye yezinto ezithanda uba ngumnqantsa le kootata bethu nakootata omkhulu, koobhuti. Uthetha ngamatyhalarha adumbileyo okanye uxelo ngamatyhalarha, kukho into ekuthiwa yi-hydrocele, kubekho amaqhuma abakhoyo apha ematyhalarheni, and umhlaza wamatyhalarha, le nto sithi testicular cancer, iyaxhaphaka even around age 15. So kubalulekile abantu bawazi amatyhalarha wabo into yoba angaka, amile ngolu hlobo, bawaxilonge. Ukudumba kwawo ukuse kwagqirha okanye ekliniki uyoxilonga into yoba ingaba kukudumba ukuxela isifo esithile na okanye not. So ubadumbile, ndicebisa ubhuti makaphakame ayowaxilongisa. Akulohlazo ukuyoxilongisa amatyhalarha, is a medical issue and into esitreyiniweyo kuyo, neekliniki ziyayazi. And awude unide nokuba ukhethe into yoba ndicela ubonwa ngugqirha, uba ndicela ubonwa ngugqirha oyindoda okanye ndicela ubonwa ngugqirha obhinqileyo okanye ndicela ubonwa yinesi ebhinqileyo okanye eyindoda, but i-comfort ne-privacy yakho ziyanikwa ezo zinto. Kulo mama uthi uyazikhethela na imbewu katata xa ufuna le nto kuthiwa uye e-sperm bank, nihamba nobabini mos, ningulo tata nalo mama nifuna umntana. It means niconsiderisha lo mcimbi osebenzisa ubuxhakaxhaka banamhlanje for ukwenza abantwana, IVF. So uyanikwa iinkcukacha zonke into yoba lo mntu mde ngolu hlobo, umhlophe, yi-yellow bone okanye yi-black bone okanye yi-chocolate bone, ngokwasesikolweni i-IQ yakhe zazisithi njalo njalo, yonke iinkcukacha ozifunayo, namehlo wakhe ayelo, amhlophe okanye abrown, uyazinikwa zonke ezo nkcukacha, but awuzulinikwa igama. Then ukhethe ke ngoku. Iimbewu ezabaluhlobo, but zonke izipem ezise-sperm bank sele zihloliwe, zikudidi oluphakamiyo zento yoba ii-chances zento yoba ungathatha ziphakame kakhulu. So uyazikhethela, mama, ngokweempawu ezo zifunayo together with iqabane lakho elo. EMdantsane, impempe xa iphuncukana ne-erection, that is iphuncukana nophakama sele ingaphakathi, mhlawumbi umama engafikeleli kuvuthwandaba, yenye yeentlobo ezo sisithozi zale nto sithi erectile dysfunction, ukuwa nokuvuka kwempempe. And ke ngoku iyathanda ukucaphukisa okanye u-irritate kubantu abangoosisi okanye kumaqabane le, because mhlawumbi ebeseza kakuhle siya kuvuthondaba, then ivele impempe, zicime izibane, itractor iphelelwe idizili. Kungoko ke ngoku ufuna utata ekhaya abe nobuchule, abonakalise into yoba akaxhomekekanga kwimpempe only, angamshiyi ejinga uqabane lo, asebenzise ezinye izixhobo ezilapha kuye emzimbeni, iminwe, ulwimi nothetha, so that angashiyeki ejinga. Kungenjalo kuzaba nzima uba makaphinde avunyelwe next time xa ekrweca, ngoba ushiye iqabane lijinga, and kulula into yoba angevana ngempama because iyacaphukisa laa nto and ingaphela ivula isikroba nalapha emtshatweni okanye kwi-relationship. And then uba iyaqhubeka laa nto, sisithoze, ayohlolwa kwagqirha ke ngokuba akho zinto zingaba zi-underlying na. Yes, lo amanzi ashushu, amatyhalarha, sisithozi, xa bekuhlamba usisi wakho obhinqileyo amanzi eshushu kakhulu, amatyhalarha siyakhuthaza into yoba singawahlambi ngamanzi ashushu kakhulu, ngoba kaloku isingxobo esi sibekwe ngaphandle ngabom so that sizobhekela xa kushushu, sisondele xa kubanda. So amanzi makahambe ishasha, masingawabhaqi. Ucofa laa bhatini ibomvu, elaa qhosha libomvu to subscribe, usilandele, ayityi imali loo nto leyo.